Bore da. Croeso gynnes i chi'r gwasanaeth bore yma. Croeso i bawb hefyd sy'n ymuno ni ar Zoom. Diolch i Dylan am ei brodrwydd i'n gwasanaethu ni. Hefyd dwi'n deall bod yna gyfeillion dyn ni heddiw o Aberystwyth, Alun Busby a'i wraig. Croeso i chydde hefyd. Noswyl Nadolig, noson cyn Nadolig, am hanner awr 11 yn y nos, bydd yna wasanaeth yma, gwasanaeth cymyn, so triwch ddod i hwnna os gwelwch yn dda. A wedyn bore dydd Nadolig, mae yna wasanaeth ym Porthcawl am hanner awr 9 yn y bore, ac wedyn yma am gwarter wedi 10 yn y bore dydd Nadolig. Wythnos nesaf, mae yna wasanaeth yn debol ym Porthcawl am cwarter wedi 11 gyda Robin Samuel yn gwasanaethu. A dyna'r cyfan am heddi. Diolch yn fawr. Gwneud y casgliad nawr, os gwelwch yn fawr. O ddew i lladd neu ola, sanctau derbyn y rhofio'n hyn waith Eglwys ni. Ac wrth i derbyn yn ei gofyn sydd erbyn na hefyd yn ei bod. Gan bod yn gofyn hyn o'r cyn enw ac yn hyddiant yn Parch Richard Cleaves. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi a hitha yn bedwerydd Sul yn hymor yr advent y Sul olaf cyn bore Nadolig. Ac mae'r canweithia fel yr arfer wedi ei goleuo gyda ni. Ac canwych heddiw yn ganwych cariad felly. Ac mae'n yn atgoffa ni'n dydy o gariad y ddaeth i'n byd ni yng Nghrist. Do carodd diw y byd gymaint, nes iddo anfon ei unig anedig fab. Gadwch ni weddio. Iesu yw goleini'r byd. Goleini na tywyllwch byth ei ddiffodd. Yn enw Crist rydyn ni wedi dod ynghyd ym mhresenoldeb Duw ein tad. I lawanhau am gael Iesu yn anreg i ni fel goleini'r byd. Yn y gwasanaeth yma a'r glwydd, yn gofyn ti dderbyn ein mawl anmoliant, gan y bod ni'n gofyn hyn o hyn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mi fydda ni, dwi wedi galw'r gwasanaeth yma wasanaeth Cristingl. Os da chi'n gweld, os da chi'n meddwl bod y ddwy oren yna yn mynd i wneud rhwng pawb dydyn nhw, ddim maen nhw i gyd yma'n hyn, reit? Felly, mi gewch chi eich oren nes ymlaen. Ac y stori hyfryd sydd tu ôl i'r Cristingl yma. Wedyn, eich god fath oedden nhw'n wneud yn art attack is alum, this is what I did earlier, ynddo. Mi fydden ni'n gwneud y Cristingl a'n gilydd, ond hefyd yn edrych ar ei wir ystyr o, ar elfenna sydd yn mynd i'w greu o hefyd felly. Ond cyn hynny gadwch i ni droi at emyn 447. 447. Engil glân o fro'r gogoniant, hedant, canant yn gytun, cliwch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Dewch addolwn, cyd addolwn, faban mair sy'n wir fab Duw. Dewch addolwn, cyd addolwn, Iesu ceidwad dynol ryw. Ac yn y blaen, 4, 5, 7, a dwi'n darllen yn un anghywir, da iawn. Ni'n testio chi bore yma, reit? Wneud yn siŵr bod chi yn edrych ar yr hyn sydd i fyny. Beth gyda chi gyntaf? Dwi di... A ni i 457 os ydyn iawn. Na ni, 457. Draw yn unas Dafydd Frenin yn y beidi isel gwael. Dodai mam un bach mewn preseb, nid oedd llety gwell i'w gael. Mae'r fendigau doedd y fam, Iesu'r plentyn bach dyn am. Ac yn y blaen, 457.
fynnau yn taen ddew ac arglwydd nef. Dim ond lle ti'r un ar ysbryd gafodd ef. Heddiw'n fyrraedd yn ôl ryw. Rwy'r feddwl rawd yn blentyn dadau fawn, cariau'r hon a'i gwyliau'n derion. Os o'n i'n darllen yn rhestr yn iawn, dyna'n wir ydy'r rhestr trefn y caneuon. Jyst fi oedd di darllen ymlaen ychydig. Excited am yr orenna a'r neges sydd gyda ni heddiw yn amlwg. Ond, ia, beth sy'n bwysig diwrnod Nadolig i chi rwan? Beth sy'n bwysig? Bore dydd Nadolig, beth sy'n bwysig? Teulu? Okay. Be arall sy'n bwysig? Tawelwch. Ia. Mae yna gyfle i gael hwnna. Rai codi'n gynnar o bosib. Be arall? Rhoi yn rhegion. Ia. Bwyd. Ia. Mae hwnna'n bwysig. Tywydd. Ia. Mae'n gael ddau'n braf. Wel, mae'n gynnas beth hwnnag. Be arall? Yn byd arall yn bwysig. Bod pawb yn hapus ei gilydd. Ni. Beth arall? Derbyn anrhegion. Ni. Ech chi gael gair efo rhywun sy'n rhoi anrhegion o fan hyn? Dathlu. Mae lot o bethau sydd yn bwysig i ni'n does. Ond mae yna fideo 1 munud yn fan hyn i chi sydd yn dangos i ni beth sydd wir yn bwysig. Wedyn gadwch i ni weld hwn. Syml yndi, munud cyfan, mynd drwy lluniau sydd yn bwysig i ni. Mae'r teulu, mae Sion Corn, mae'r anrhegion, mae'r bwyta yn bwysig, mae teulu'n bwysig.
Ond wrth gwrs, pan da ni'n dod at wir, raidd, rheswm dros y Nadolig, beth sydd wir yn bwysig ydy wrth gwrs y baban Iesu, ynde. Oedd Crist wedi dod i'n byd ni yn waredwr. Ac dwi'n meddwl bod hwnna yn effeithiol jyst mewn munud felly i ffocysu ychydig y bore yma. Gydwch chi ni ganu emyn 447, dwi'n credu? Ia, dyna ni. Dwi'n iawn, ond dwi back on track. 447. Engil glân o frôr gogoniant, hedant canant yn gytun, cliwch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Dewch addolwn, cyd addolwn, faban mair sy'n wir fab Duw. Dewch addolwn, cyd addolwn, Iesu geidwad dynol ryw. Ac yn y blaen, 447. Mae gen i ddarlleniad rwan a dwi eisiau help chi i ddeud y stori. Okay? Dwi'n edrych ar Mali fan hyn, gobeithio wneith Mali helpu fi hefyd. Reit. Ond pan mae dwi'n deud geiriau penodol, bach chi rhaid i chi wneud sound effects i fynd efo nhw. Reit? Chi'n barod neu restru nhw rwan, reit? A rhaid chi gofio pryd maen nhw'n dod, okay? So, angel. Okay? So, angel. Yna ni. Iesu ydi o. Yna ni. Pan dwi'n deud taith. Okay. Ser neu seren. Brenin. Da-da. Okay, da iawn.
A bod dwi'n deud drewllyd, bugeiliad, me. Dyna ni. A Herod, beth da chi fel di hwnna? Ie, da iawn. Da chi ymlaen ni. Oce, da chi'n cofio hynna wan? Mali, ti'n cofio nhw? Ie. Reit, na ni drio fo. Oce, barod. So dyma stori Nadolig yn ei gyfanrwydd, reit? Un diwrnod, ymddangosodd yr angel i Mair, gan ddweud y byddai'n dod yn feichiog gyda Iesu. Iesu. Fydd ei enw. Bod hi'n hapus y byddai'n geni mab Duw, roedd hi'n poeni beth fydda Joseph yn ei ddweud. Ar ôl dweud oedd Joseph yn amlwg roedd o'n drist, ond ymddangosodd yr angel mewn breuddwyd iddo, a dweud paid a bod ofn, mab Duw ydy'r baban, a Iesu. Mae yna sound effects arall yma, mae babi. Baban. A Iesu. Byddwch yn ei alw. Yn hapus felly, priododd Joseph Mair, ac eithant ar ei taith. Hir a blinedig i Bethlehem, gan fod yr ymerawdwr am gyfri pobl yn y cyfrifiad. Yn y dwyrain, roedd doethion yn astudio'r ser. Pan welsant seren, newydd. Gall seren, newydd, ond olygu un peth. Brenin, newydd. Ac felly o wybod y newyddion, eithant ar ei taith. Gan ddilyn y seren. Ar ôl i Mair a Joseph gyrraedd Bethlehem, doedd dim lle iddyn nhw, gan fod cymaint o bobl wedi dod ar gyfer y cyfrifiad. Ond cawsant stapal drewllyd. Ac yno cafodd Iesu. Ei eni. Allan ar fryniau Bethlehem roedd bugeiliaid, yn gwylio'u praidd pan ddaeth angel i gyhoeddi'r newydd da. Ganwyd i chi heddiw mab Duw y Meseia Iesu. Gewch o hyd iddo wedi rwymo mewn cydacha ac mewn stabal, ac eithant felly i waddoli. Daeth y doethion ymhen dim gan ddilyn y seren. Ond eithant mewn i balas Herod. Gyfynodd Herod, lle roedd y plentyn fod cael ei eni. Yn Bethlehem dywedodd yr arbenigwyr yn y gyfraith, ac felly dywedodd Herod iddynt a mynd a dweud wrthon union lle roedd Iesu wedi ei eni. Ac felly yno roedd Mair, Joseph a Iesu yn y stabel gyda'r bugeiliad, a daeth y doethion maes o law wedi dilyn y seren. Da iawn chi. Ond, wrth gwrs, stori'r geni. Mae'n ffordd gwahanol, felly ni diolch i chi am gymryd rhan y bore yma. Ar ôl canu yr garol nesaf, mae Mali am ddod ymlaen i ganu y piano, i chwarae'r piano ar yn cyfar ni. Felly gadwch i ni ganu yr garol nesaf gyntaf i orwedd 450, i orwedd mewn preseb roed creuwr y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn sychu ar dlws faban Mair, yn cysgu yn dawel ar wely o wair. 450.
gwely na chryd, y ser oedd yn sychu, a'r drws yn cysgu yn dawel ar wely o wain. Ar gwartheg yn brefi yng ffros, ni dofnodd can sgwyddau a phrofau'n loes. Rwyf i esyn dygaru o edrych i lawr, safwrth fy ngwely nes dyfod y waw. Tir diesim hymyl ac aros o hyd, i'm caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendith ia blant bychain o gwlad a phobiau. Wel, i rhai na chi ddoth yn gynnar bore yma, sa chi'n sylwi, fysa na rwy'n arall yn canu'r organ. Mali oedd wrth yr organ bore yma, yn gael go bach ar yr organ. Felly mae gennym ni organyddes i'r dyfodol. Ond nes i ofyn i Mali, wyt ti isio chwarae y piano? Ac oedd i dweud, oes, please. Felly, yn ddiolchgar iawn. A dwi'n cofio pan eisiau draw i Ysgol Ogwr i gynnal gwasanaeth diolchgarwch. Wel, Mali oedd yn un oedd yn chwarae'r piano yn y gwasanaeth y fanna hefyd. Felly, diolch o galon i ti, Mali, a da ni'n edrych ymlaen i glywed. Diolch o galon i ti, Mali, a dwi'n siŵr gawn ni gyfleu glywed lot mwy o honna ti yn chwarae'r piano yn y dyfodol. Diolch o galon. Wel, gadwch i ni weddio rwan gyda'n gilydd. Ar glwydd, da ni'n diolch i ti bod ni wedi gallu ymgynnull ger Dyma'r a hyn ar gyfer y 4 Sul yn hymor yr Advent. Ac wedi goleuo'r canwylliad, da ni'n cael yn atgoffa, mae ti yw goleini'r byd. Mae ti yw cariad yr holl fyd. Mae cariad wyt ti, Arglwydd. Fe welys di'n dda i garu'r byd gymaint nes di roi dy unig gymunedig fab. Ond da ni wedi dod mewn gwasanaeth Cristingl yn ogystal, sydd yn atgoffa ni o'n byd. Am yr holl bobl yn ei bywyd bob dydd a'i gwaith, am ein teuluoedd, ffrindiau, chymdogion, ac am bawb sydd yn unig, am bob Cristion, i ni ddisgleirio yn y manna tywys yn y byd.
Ac felly mewn ffydd, da ni'n gweddio arna ti arglwydd Dduw. Dros dymor yr advent a phob diwrnod, am gymorth i ofalu am dy fyd. Am y rhai sydd heb y pethau da rydyn ni'n eu cymryd yn ganiataol. Am y rhai sydd heb wybod am oleuni Crist yn eu bywydau. Ac felly, da ni'n gweddio arna ti, arglwydd Dduw. Am dangnefedd y byd, am ein anghenion yn hunan ac anghenion eraill, am y rhai sy'n yn arwain yn ein dysgu ac yn ein helpu i fyw gyda'n gilydd. Am bawb sy'n drist mewn perygl neu drallod, am yr holl blant a phobl ifanc sydd heb fwyd dillad na chartref, am y rhai sydd angen cymorth, am y rhai sydd yng nghanol rhyfeloedd i'n byd ni. Yr unig, yr ofnus, arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi ni. A lapia pob un yn gynnes yn dy gariad rhyfeddol di y bore yma. A thros dy rwyl. Yn dy welwn ni gyflwyno'n gweddiau personol i ti nawr, y gweddiau hynny sydd ar yn calona a'n meddylia. Mi gyflwyno nhw i ti yn awr. O Dduw ein tad, cliw ein gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, fy rhywun wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwa i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr. Amen. Wel, y Cristingl. Gathech chi Cristingl flwyddyn diwetha? Os da chi'n cofio? Neu flwyddyn cynt oedd hi, dwi'n cofio hwn. Ond, so da chi'n gwybod y stori am y Cristingl yn barod, ydych chi? Da chi'n cofio? Wel, mae hanes y Cristingl yn mynd yn ôl dros 3 canrif mewn gwirionadd. Lle mi efynnodd un gweinidog fora Sul i'r plant ddod ag anreg gyda nhw i'r eglwys y Sul canlynol i roi o dan y cryd yn yr eglwys. Ac felly mi ddoth na lot o blant ag anrhegion, eithon nhw ati i brynu anrhegion ar gyfer yr eglwys felly. Ond mi o'na un teulu yn teimlo nad oedd ganddyn nhw unrhyw beth i gynnig felly. Oedden nhw'n hynod o dlawd, oedd gan nhw ddim arian i fynd i brynu anrheg, ond oedden nhw'n teimlo bod rhaid iddyn nhw rhoi rhywbeth. Ac felly, be oedd ganddyn nhw, oedd gan nhw oren. Oedd gan nhw oren. Ac mi wnaethon nhw benderfynu, reit, wel, mi ani ag oren, ond oedd y dichwydo ar y top, reit? Felly, be wnaethon nhw? Nathon nhw benderfynu torri'r hyn oedd wedi dichwydo a rhoi canwych, reit? Rhoi canwych ar ei dopo, reit? Ac oedd nhw dal i deimlo bod hwn chydig bach yn ddi-fflach. Felly, mi nath y ferch wedyn, a fel mewn rhiban coch oedd yn ei gwallt, ac i roed o o amgylch yr oren.
ac i'w ddalo yn ei le, gyda darn o bren. Dwi'n yn gosod gyda nhw cocktail sticks adeg yna, reit? Ond darn o bren. Ac yna be wnaethon nhw, nathon nhw rhoi resin, cyraint felly, ynde? I ddal y rhiban coch yn ei le. Ac dyna fuodd, weithio nhw dra wedyn ar oren yma. I'r gwasanaeth a roi o dan y cryd. Ac oedden nhw'n teimlo, wel, beidydd pobl eraill bod ni'n rhoi hwn felly o dan y cryd, ca mae pawb arall wedi bod wrthi ac yn prynu. Ond fe afelodd y gweinidog ynddo fo, ac mi ddwedodd o stori yn defnyddio yr elfennau yma i gyd, ac mi gewn ni y stori yna wedi yr emyn nesaf. Felly gadwch i ni ganu emyn 445, 445, ac yn ystod hwn, gai ofyn un neu ddau na chi fynd â yr orenau o gwmpas i bawb, ysgolwch yn dda. So 445, Engil Bethlem, seiniwch eto, glod i ddiw am ddod mewn cnawd, i gyfuno dyn a'i griwr a chymodi dyn a'i frawd. Pan o'r mesur plant diniwed, pan wrthodi'r gweinio cledd, canwch yw pob maes anghydfod, mae trwy garu dyn dawhedd. Ac yn y blaen, 445. Felly y bora hynny yn yr eglwys
Yr teulu bychan yma wedi dod a'i anreg i'w roi o dan y cryd. Ac yn meddwl, wel, be ddwedith pawb arall. Ond fe feilodd gweinidog yn yr oren, a fe ddwedodd o y stori yma felly. Bod yr oren, bod yr oren yn cynrychioli y byd. Yn syml, yn grwn, yn dydy, mae'n atgoffa ni o'r byd. Ac yna, fe ath o ddweud bod Duw wedi creu y byd a phopeth sydd ynddo fo, y moroedd, y mynyddodd, yr anifeiliad, y coed, a ni. Ac ar ôl iddo orffen creu'r byd, fe ddwedodd o fo popeth yn dda iawn ynddo. Ond, wrth gwrs, nath Duw ddim stopio yn y fan yna. Roedd yn caru byd a phopeth ynddo gymaint nes iddo anfon ei unig fab i'r byd sy'n yn caru ni. Ac felly dyna ydy'r oren, y symbol o'r oren felly. Ac yna y rhuban coch sydd yn mynd o amgylch yr oren neu o amgylch y byd. Mae rhuban coch yn atgoffa ni o gariad Duw a mae yr advent, Sul yma o advent yn atgoffa ni o gariad Duw. Cariad mor wych nes i fod o'n lampio o amgylch y byd i gyd. Does neb yn cael ei adael allan o'r cariad hwnnw. Mae o ar gael ar gyfer pob un a phawb. A mae'r rhuban coch hefyd yn atgoffa ni'n dydy o aberth Crist ar y groes yn ogystal. Ac yna'r y 4 ffon yn atgoffa ni o'r tymhorau, reit? Yn atgoffa ni o'r tymhorau. Yn atgoffa ni o'r gwanwyn, yr haf, yr hydref a'r gaeaf. Ac yna'r melsion neu ffrwythau sych oedden nhw'n ddefnyddio ers talwm. Reit, dwi'n mynd defnyddio ffrwythau sych, bethau da. Ond mi allwch chi roi be bynnag arnyn nhw. Ond mae nhw'n cynrychioli, wrth gwrs, rhoddion Duw ar yn cyfar ni. Rhoddion Duw ar yn cyfar ni. Ac yna yn olaf y ganwyll, wrth gwrs, ynde. Y ganwyll, does dim rhaid i mi egluro, bod y ganwyll yn cynrychioli goleini y byd sydd yng Nghrist. Y bobl yn rhodio mewn tywyllwch a welsant oleini mawr, ynde. Yng Nghrist Iesu ei hun. Mae fi i'w goleini'r byd, meddai Iesu. Pwy bynnag sydd manylu ni fydd byth yn cerdded mewn tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Ac felly, wrth i ni oleio'r ganwyll yma nes ymlaen, reit? Mi fyddwn ni'n gwneud hynny yn ystod yr emyn olaf. Dwi'n defnyddio canwylla pen-blwydd, nes i hynny tro dwytha hefyd. Ond mae hwnna'n atgoffa ni o ti'n ben-blwydd Iesu yn ogystal hefyd dros gyfnod yr Nadolig felly. Felly cofiwch yr elfennau hynny wrth i ni oleio'r canwyll yn ystod yr emyn olaf. Ond yn fan hyn, swn i'n licio darllen cerdd a mae'n dod i fyny fan hyn gan Myrddin ap Dafydd sydd yn rhoi Cristingl yn ei gyd-destun ar yn cyfar ni. O'r aren hwn ar gledr llaw yw ffrwyth y ddeiar hael, a ddaw ei hanreg hi deulu dyn, y ffrwyth yw'r ddeiar gronni hun. Y cariad niwd yw byth ar drai sydd yn cofleidio'r byd a'i fai, yw'r rhuban coch o galfari sy'n dal yn dyn amdano ni. Anrhegion melys 4 ban, drwy'r 4 tymor yw ein rhan, a phan mae di fydd ein gorwelion, cawn gynnau canwyll yn y galon. A chynnau gobaith gwyn o hyd, yng nghefn nos gaeaf o'r ein byd, awn a'n Cristingl tua thref, ac yn ein llaw bydd lluniau'r nef. Felly, yn syml iawn ynddo, holl ystyr y Nadolig i'w gael yn yr hyn da ni'n ei weld yn yn llaw y fan hyn.
bod Crist wedi dod i'n byd, i gofleidio'r byd, i garu'r byd, i ddod â heddwch i'r byd, i gyd yn ein llawn i'n fan hyn, i'n atgoffa ni o wir ystyr y Nadolig. Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, yn carol olaf. Ac yn ystod y carol hon, mi fyddai'n gofyn i rhai ohonoch chi i ddod i basio'r ganwyll ymlaen felly, i basio'r fflam ymlaen. Os da chi'n gweld bod o'n mynd rhisa, chwthwch i ffwrdd, reit? Ond mi gani yr emyn olaf, sef 452. 452. Cliwch le'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, diw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl, is yr hod, unwch ar angylaidd glod. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist yn Methlehem. Cliwch le'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad un. Ac yn y blaen, 452. Iesu yw goleini'r byd, goleini na'ch tywyllwch beth i ddiffodd,
Ewch ar rhannwch oleuni Crist. Diolch a fo i Dduw. Amen. Ac os allai atgoffa chi am noswyl Nadolig, am hanner awr wedyn ar 10 yma, y nos. Bydwch chi dod yn y bore, ond fydden ni'n dathlu'r Nadolig i fewn gyda cymyn. Fyna gwasanaeth am hanner wedyn 9 ym Porthcawl, ac yma wedyn mi fyddai wedi cyrraedd ebyn chwarter wedi 10 yma. Reit, felly dewch ar gyfer gwasanaethau hynny. Diolch o galon i chi. Gadwch i ni orffan gyda'r fendith. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydda gyda chwi o'i. Amen.